Nyob zoo, hnub no niam laus Vij Xyooj yuav los qhia peb ua tshuaj ntsuav tais diav los yog tias nab yas laab cas na yom. Qhov no ces peb siv tauj dub thiab peb siv uas npais tws na yom. Cov no no ces yog koj muaj npais tws ces koj siv los tau, rau qhov tias nws siv ua tsw tswb qab na yom. Ces koj muab tsoo tsoo li no yom, muab ntxuav huv huv ces muab tsoo tsoo li no na ces coj mus hau na yom. Ces ua ntej no ces peb siv li 1 lis dej taws na, 1 lis tsib tej no na yom, los yog hais tias 2 lis li no na. Ces peb muab hau yom, muab li no ces muab hau li thaj tsam li 20 nas this. Cov npais tws no los kuj muab hau rau hauv thiab, rau qhov tias koj muab hau no ces koj tau cov kij los yog tias cov tshuaj tsw tswb qab na yom. Npais tws no yog ib yam ua rau tsw tswb qab tag zog na. Koj yuav siv maj khib huj ua los tau, ho koj yuav siv tauj dub ua li no los yeej tau thiab na yom. Koj muab hau li 20 nas this xwb na. Muab hau li 20 nas this ces thaum hais tias koj hau tau lawm ces muab nws coj los lim na yom, muab lim au kiag cov kua ntshiab ntshiab xwb na. Ok, ces peb lim tau lauj. Thaum koj lim tau li no lauj no ces muab cov huam xwab coj los hliv yom. Cov no yog cov huam xwab na. Yuav tau siv cov huam xwab thiaj li ua tau na yom, no yog 500 ka lam na. Xub no ces ua tau thaj tsam li 4 lis taws, ces tso cov ntsev rau yom, ces tau lauj, ces muab sib sib do kom sib qhaub na yom. Koj muab sib sib do kom sib qhaub li no ces lub sij hawm koj do tau sib qhaub ces koj maj mam daus cov kua tshuaj ntsuab coj los ces tov yom. Ces cov no ces au 1 lis tsib xwb yom, cov kua tshuaj ntsuab au 1 lis tsib na, ces koj muab li 3 lis dej coj los ntxiv yom. Qhov no ces kuj yog dej na yom. Cov kua tshuaj ntsuab muaj li 1 lis tsib, ho cov dej no ces koj muab li 3 lis ces coj los sib do. Sib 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 do li no kom nws sib sib qhaub na yom. Ok, tam sim no ces tau lauj. Tau ces muab xim rau na yom, seb koj nyiam xim dab tsi na, xim ntsuab los yog xim daj tej no nyob ntawm yus na yom. Ces hnub no kuv yuav los tso xim xws li muab cov hmoov qhiav daj na yom coj los ua xim daj na. Ok, do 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 kom xim seb yus nyiam li cas yom, ces koj do pov mas li no. Wow, zoo siv tiag tiag li lawm. Ok, rau qhov ntxiv, rau qhov tias cov xim tseem tsis tau daj heev na yom. Muab sib sib do kom sib qhaub na. Wow. Ok, tau na, tiam sis mas puas tas kuv muab cov hmoov qhiav daj rau ces nws muaj muaj hmoov na yom, ces yuav tau muab lim, muab lim kom nws tsis txhob muaj cov hmoov na yom. Yog koj tso xim li yam koj tsis lim los tau na. Ok, wow. Tab tom zoo siv xwb os, ua tau los lawm. Koj ua tau no ces koj siv tsheej niaj tsheej xyoo nyob rau hauv tsev xwb yom, yus siv ces nws tsis tom tes na. Koj siv tau xa npais xa npais xwb os, leej twg nyiam siv no los coj mus ua thiab sawv tawm pais na. Sawv tawm pais sawv mus cia yom, cia rau hauv koj lub xov tooj, lub sij hawm koj xav ua koj tsis nco qab lawm los koj thiaj tau muab coj los saib. Thiab yuav los qhia ib qho hais tias yog nej cov niam tsev uas nej leej twg muaj npa nham txog plaub hau hle hle, plaub tu tu thiab muaj muaj plhaws yom, koj yuav yug me nyuam es koj cov plaub hau hle tag lawm no los kuj txhob siab deb thiab. Es Laus Vij Xyooj muaj ib taub tshuaj zawv plaub hau no yom, kuj pab tau zoo kawg li thiab. Yog tias nej leej twg ho muaj teeb meem xws li plaub hau hle hle xav siv no los kuj tso koj tus npawb xov tooj rau hauv taib comment no na yom, kuv mam hu rov qab rau koj. Kuv muaj xa nyob rau teb chaws Amelikas thiab muaj xa nyob rau sab teb chaws Nyab Laj thiab sab teb chaws Thaib yom, thiab sab teb chaws Nplog na. Plaub lub teb chaws no ces kuv yeej muaj muag tib si os.